Gemanisieren agus fáilte go dtí dreadú srá lídal rinne hín báta seachta in seo in Berkshire Portníú Conlab na Sidral dreadú an áitiúil in an bailis in Kildare tuairteáid hídó agus clufa tábhachtacha seo sa rin seo an clufa deire sa rin agus sa máta seo an báta deire agus fá má háilann cannach seo tá chuntuirt go me sé síos go dtí rinne dó. Seacht náhfuil fá Tá chugearhfuil fád ar an hídó na tuga mé íbit sin ball go lé mar a bheits mar a le raid agus tá Kildare I gimmert agus rint airtha Jacob siúd chamá céanna tá an tróna flochan seo floch fuór feanta más féidirlum sinna rá agus sló istí I breanú an glufa seo. Maidir le foiinn Kildare tá coppla airhfuid mar a deire sa gúil tá ihí híon I Mary Holgrain. An lína lán chúl ifir dó tar Ruth Sargent si líise linehid gansa ifir trí agus Emma Wheeler ha gansa ifir cead. Mi a dohartí cha cúg Robert an Lee sé agus Molly Aspel na seacht Lorna Parke I Claire Sullivan agus ifir seacht déag sní Robert Corman atá I néanach le. An lehasaí Ciara Moran cha gansa ifir dé Lisa Shaw cha gansa ifir híineag agus Nessa Dooley cha gansa ifir dóiag agus caiimmu trasa a gcód órán na bhíon má go me sé a chasa díra chunis. Díra sam ce chaú an na bhíon nach ní rusaige réanúsa a se castlíine sé réanús maidir le Kildare sé Ciara Moran tá cá gansaí ífa réitcin cá gansaí ifir trí déag ifir fiche atá ífa Moraine agus ifir cúdéag Roisin Byrne. Maidir le tíróid, maidir me chugearthú ar siúd an tróna seo. An cúlbád anú ifir sé déag Kathleen Donnelly cá gansaí ifir sé déag an lína lán chúil Jane Lyons a dó Kathleen Campbell a trí agus Emer Quinn na cead. Ifir cúg a Tori McElroy, ifir sé Maeve Corrigan agus inis ifir trícha Sláine McCarroll a gansaí ifir trícha. Lorna Parke and Maeve Mallon a hocht agus in néanach le siúd ifir fihi cead Anya Grimes. Lína le hasach atá aca an tróna seo ifir de eile McNamee ifir híineag Emer Kenny, Neely for Quinn ifir dóiag gimmert ifir fihi trí Chloe McCaffrey, captain na fórne tá in sin agus an lína lán hasach níomhó níl a tí déag níl Aoife McGowan na gimmert ifir fihi hín Sarah Gormley atá gimmert in na háid siúd agus Aoife Horace go gansaí ifir cúdéag agus sinnéad fud an hídó na chugearthú an wedin sin mar a bhí mar rálib agus an clufa seo tábhachtach go mar fuidir na cháile sé seo tá chuntóirt an trí an naríide an dáidir na táin gimmit céann seo agus muo tá chuntóirt na tíáile arb siúd a chunemuide súla na glufa áí seo Kildare agus tídó an réiteúid a mhan sin réití lei an na líorthte a chaisteach le tús a chuir leis glufa áí seo agus sló réanta ste I breanúin an glufa seo tróna fuór tá an líorthid caiteisteach tús chuide leis glufa agus kickséir hana héananig tídó Ietsanna gimmert le méid guiatá níl mór an guiá nach tarúni bagán nach seochagan Ietsanna Johnson líorthid le Anya Grimes. Nún chur in Anya Grimes an líorthid ceán mór áisteach steach Jóna dosaí hin sin hir an sin costin tá Laura Dunley agus tá líorthid glanta amach Kildare agus seochaganiad ógan go duine suas fád cé glíán hall ag bhfuil siar an sin go dtí Emer Wheeler.
Wheeler tastel Emer Wheeler a bol no so an jogad ín lá tasach agad chin Louis Lynn hin a bol in a captain na Ford a bol tras le charítí á fall leis a go tu gotí an stoamór ach ní chud na stoamór an seo tá an líorthtíar an sinna gibhna hánig isteach sinní ifa mar réin agus tá fáiltínta ar a siúd kicksíir isteach tá an gochiil dara agus sé céhogus an ceán áí seo tá clog a gobud in seo sin goma ar énos kicksíir an agus neasa dúlaí a hógus an ceán seo go chiildara. Uchi dan a chéad scór álan tróna seo a sí brenn in spruc ar énos agus fe cumid cead íana sí neasa dúlaí brenn in spruc tógil hám I bwilte ceod casa sí sin gasa sí casan sí agus ten sí fórí agus amú agus ní réon scór agan seo fós agus ní chéad ciceach gun tróna seo ag i gúlbáin nó sin Kathleen Donnelly agus bulinn sí imacha tá sí ebrí amach mag go leor bhfuil níl tá sí cáilte fáilte seo ag Kildare agus í fáilte ag Laura Curran bwilte go háir isteach ag Laura Curran an cean sé heidir rastal annach ólín ag Laura Curran agus is sin ar a capítasí atá tasí an tróna seo lá na parke puinte bra ag siúdach tháinig an botún ón giceach. Coolbáide. Vidir sé déag Donnelly réití leon ceán seo bhla bhfuilinn sí ceán troch ceán eile agus seo chugann Louis Linehan go Kildare. Louis Linehan nó gotí Molly Aspel a gáil isteach tá sí stoppaí Aspel a bula amach an seo gotí Ruth Sargent trasna gotí Wheeler eil chun cín pasta chuice trasna níos gotí Molly Aspel muinteí ón hir a lugad fada cosint a mó lá na páirci Claire Sullivan leis an bell isteach sa gúine in sinna chuirn sé dí forrátaigin ús tí méle hól beidir bhfuil contáir ar gáinse seo chugan iad Kildare sin sa scór ag ifa Ratacin ní báte san neanga cin rusa i ggóilbáide níacha sí fiúháin na ceán sin agus tá Kildare ar chúl agus cólín agus go na hon scór fós ag muinteí ón agus níl chlár na scór a gobud in seo churbe an tróna seo. Well, Tá clog sin táhacht sí amach builte ebrí na ceán seo níos fearr tá sí fáirtí hir in sin ag sláine McCarroll siar a hain sí leis gáin sin an nún an seo go dtí méh Carrigan leis an íorthide taiiste le henis tuí ag go dtí Lions a galchan cín ceán deisteach sa spás a chudinn sin na ceán go dtí Chloe McCarthy captí na fórne gagan tíomhlíne go teach a tíomhlíne chic tíomhlíne tá an go Kildare. Gilína bhfuilte ag ben Kildare sos cin bhean lá páirce sé dtí Claire Sullivan a gáil chun cín ach tá sí stoppaíonn sin beidir go níú sí leis réistí tá sí mí leise go seochagann Kildéireanna sin Kildare an sí for Ratacin na bula go léidir chéile ggéir bheith bhil suas ceann bugbíideach isteach sa spás cicín andeas go deo pas andeas go deo isteach fa dí Neasa Dooley bhfuil fáil dínta Neasa Dooley tá dean réiteoid agus kicksíir atá go Kildare. Neasa Dooley héna hócasí well a bhí me caiint le tána híle gúla rí sin goite thua agus nach chutí choléanaan inis ní mór an difriochtaíana sí. Neasa Dooley bhfuil sin an thugcholína chuide duna fórne. Seocha go Neasa. Tá sí harta trícha méidir amach chun gúil nó mar sin leis gáin seo tógeal a háma ríist. Bwilte go háirtáin rud céanna dínta leis gáin seo agus rinne sí leis gáin hána náid ceanna céanna agus amú a chuáin ceán áí sin agus fan an scór cúil agus cúlína Kildare go éon scór fós ag tíróin. Sí ceach áí chuid ar a bád. Sí ceach le bolla i gúlbáide sí Kathleen Donnelly. Agus tugann siad Caitlin a cha céanna ach seach agann sí ceach sí bwilte an áda báta sé ceach go lá na páirce mar ábh gaiiríonn sin í pucí sósan sin go hálainn ag Chloe McCarthy gáil chun cín Kildare siar a cossin pas an deasisteach sa gún ní bhó níl seach agann tíráin ní bhó níl a gáilisteach go dtíon lína trí féidir déag pasta chu ag cecht a fáildínta híann sin chalín Kildare an sin is dóigh go bífa thursci bhí an agus tá kicksír ag tíróin díireach amach ra na bustaí an seo ar a líne 5 méidir agus ní mé cíte céta gáil atógealach le cumid inar ball kicksír an agus is dóilm go bí Chloe McCarthy hócas an cáin seo. Bú siad anna chéad scór áil go híróin Chloe McCarthy. Neachcha me sí éasca go leor ag an áiríad ní sí
Macha ó ní tí bulte go mach be ó se a goal chu sé. Dimme sé go láha duine go chosantóí Kildare agus isteach sa goal agus an tá dear an sin le hop bhfuil siad nó beidir go bhfuil siad ará nach chuil go ceartí sinna chuir ceall mai alt go bhfuil roiiste gur duine go hosaí Kildare sti. No, tá an cóil cadí agus an cóil sin cadí ag an réitú is cosúil go imime sí bhí duine go bhain tíírón istí cear go leorach ní hanga sí leis an íorthid agus seo chugann tíírón i rééis. Tá bhíidir cúlí chu deireach tá líor chuidir eise Ellie McNamee an bulla isteach sa spás an seo bhanis agus Anya Grimes fáildínta Anya Grimes kick sí le tá go híírón seansa go bad eis chum má siad puinte seo cúla fa siad sa gigs sír deide thóige Chloe McCaffrey ce dtíana siad sé gáin seo. Díireach tí mó an stúa beg ach ní chuúid an stúaní a glufa na mána ná réide agus seo chugann an ceán seo. Bhfuil tean áda agus tána fórne stoile mai cho scór hééis sé ceán sin chuúlín sinnici hína híon agus mar deir me níl clog a gobad in seo so caiimitéon súla chuneilteid an scór. Kick amach le bulla go gúlbáide ó troch ceanna le bhfuil amach ótá dear go in sin agus Mary Holgrain bhfuil amachí acha kick sí an seo agus builte trastan na pácinn seo go dtíon lán fólaí Louis Línehin na taiste le hen nóna teochar in sí le pass be glóte go dtí lá curran nós go dtí Molly Aspel a taistil cunní anna acu tu siar an seoice bhfuil pass seo ébriach níle pass seo ébriach ebre séach go híón beidir mar an éidir le duine gona cólaíocht trasna agus tá duna go takeí trasna agus tínta go haice Bána talúna lena láh tá ceada sinna dhéana agus seo go níime imime Wheeler ach troch feso imime Wheeler ach beidir go nebetí amach ce go leor an staile take red bon í puí sos an seo ag Louis Linehan cáilte puí sos ríiste fáte sé í for Rattigan in is trasna is Rattigan ten sí amachchas triblóid agus seo chugann mai dohartaí nó le tíhile go fág anna fes hálan sin thug sí cean si gotí Ruth Sargent nach tá cean sin argantí lína hála a tíhile go fág sí chuníiste tíón agus seo an tíón i ggéireocht amach méh Corrigan leis an bell siar go dtíon cúlbáide tíocht amachchanis Kathleen Donnelly tá sí sáí ach tá sí ebre sí machcha mar sin hé mag go leor eisiiste go leor mútáil bun nach cobas tá cean sin builte amach sa spás den seo buinte Kildare tá lena tro beidir go sí amachcha a tíhlína lug ní roth mar tá sí chuníiste sin agus chuníiste ag Roisin Byrne, pass live with a Roisin, we see Ashi, who can see Chingadi Molly Aspel got sheer and Shkidi Louise Linehan, Leshan Bell, Bultanoon, in Shaw, good D, Maya Doherty, Trust on the part behind shit, and is Shugasi, Lisa Shaw, noon at the table looking for Kinish, Ruth Sargent to get in the pelle, Shohogan Sergeant, Shohogan Kildare, the well, the shit. Hírón go fáceach ní siidir a líosfuide hagad tú leat metá chasin go má chogan hir ag tírón a seo hagann Claire Sullivan builte treice nó go dtí for Rattican go hád for Rattican ceúla gansin tá sí mú fóréil agus fanan an scór cúlín agus cúlín ag chéanaad in seán tróna seo agus tá hartar 9 méid caite sa géile in seo. Tí amach le bula ríist. Anta cai gan sifir sé deg droch Sean builte amachchaí fátin seo Lisa Shaw ar a tala níhfuil ní siad a talach tá fáildínta Lisa Shaw kick siar i Kildare agus builte siar go dtí Ruth Sargent gáil siar pí a bag gáil agus seo chugann Kildare gáil ar inionsaí. Idir híon chun cín cuimne agus inis tá si a chó scór seo chugann tá kick siar inis isteach cup agus fáildínta istéin sin in ífa mar néin agus is kick siartán go Kildare agus bí nes a dúlaí hógus í seo péad a cáiltice tá an ceán seo ní rialinn sin ceán seo bulann sí isteach sa spásí buil seach deasaige isteach an seo seans peidir an choirn na méile chón agus sábhal a deisin Rín cosint go máach tá an ceán sin praseach ceartínta agus í cuid mú agus fóríle tá an ceán sin i mí. 4 méid fanta, 10 méid caite iad chum. Chlár na scór, céanna chuil chlár na scór aineach híana táán. Agus ní éon defir fin spéad a gúlbáide. Sinní Kathleen Donnelly, níl
Een de fyrir het ook chique mag, zocht ik niet. Dat is hier politieke. Oh, die is niet zien. Toch is even Louis Linehan shot. Louis Linehan, je passes are down. Je het pass over. Martino Feller het in Rachel. En ik zie het ook hier geschoppen. Root Sergeant is het Felix. Root Sergeant is. Maar het zie ik die maar Darty. Dat is die Sergeant. Sergeant die Louis Linehan. Willen Linehan die Molly Aspel. Aspel al gaan kien. Pelle door die interisha. Molly Aspel. Die hier hoort je scheren is die Louis Linehan. Linehan al gaan kien is. Den ik lei pass hoort to Jean pass agus seo chugan í for Rattigan a bulunú na tí bhfuile gan fád chugus í fáte in seo eisií stige neasadúlaí ar a talla neasadúlaí níorthúid ar a talla neasadúlaí agus fáil díntar kicksíar le tuisteach an go chiildara agus tá réitear caiint le duna go imdóí híón ará maina tú cean fáil le stoilm go bhí tú carta dó. Níos a dúlaí tá péad a cáilte aici agus seo chugan níos a dúlaí agus seo chugan níos a dúlaí le hín ceann seo thógeal bhí Tóirí McIlroy fuide láú lethe bhfuil níos neas a dúlaí ceach bhfuil cáin an cáin í héin tá cáin í héin chuid mú beidir go gcuinedís iad sin sálamach an clufa lena bheits a clufa a háart trí cín éis go gomáíre chuid mú ciceach bhuiid a bhaile Kathleen Donnelly agus Níl siicach gaibbrú oríntocht le bheith ferralte go dtí seo réanú sa ceansin ebrí níla ceansin ebrí a chuid mar tá si go tinún head a tíomhlíne a tíomháil gon fáic agus kicks tíomhlíne tá go chiildara. Tá chlár na scóir éis alleluia hína hín tá chlár na scóir agus kick tíomhlíne go chiildara. All a tíomhfuil inis cóir bhrá agus cuiomhrá idir bar seo bhí mar sin seo hána seo chugann Prashartínta Kildare í cheansin éidir le tíróí lánam agus seo chugann amach iad óganna go duine inis agus an díorthid a bud sin ag níomh níle tá hir i measca go cólaí ó níl an díorthid tucinn sin aici go seo chugann tíróin a lenne ar an Jonsaí trastan na páilceáin sin gáin ceann deas go dtí Tóirí McIlroy a bhfuil chun cíineis pasta chu aici siúd agus seo chugann inis gan ferúil gan seo chugann iad ístin le cholí láir Maeve Corrigan hugan passan sin isteachchutí Ella McNamee Shear go dtí Tóirí McIlroy me sin seo hidís go dtí Maeve Corrigan is pass angulóte isteach sa spás in cáin sin agus í builte go dtí isteachchutí sa gámlaí na se gáil isteachchutí tá sí sáinní cí te gáil néanaid ar eis go dtí Maeve Corrigan trí bainte go Maeve Corrigan agus anabardínta in seo ag cúlathe Kildare agus tá fáil dínta sin ag Maeve Corrigan idir céalaí cóiric agus kick siartán a go Kildare. Hir in de líne 3 meter dé fully maak die líne 4 meter sakapéin is die mór bí hogal skoppi dus die tóki gudi sergeant road sergeant Seo go Kildare ógan go duine is sáin sin bhfuil fáil dínta tá an réitúir fáil an sin dínta Laura Curran tóki go skoppi ag Laura Curran nú an tugadí sergeant road sergeant hí a an lá Parker sin Claire Sullivan bhfuil tú na tíhfuil go fácin is agus tíochtach le hetá Emma Wheeler a bula so sa spás ní ceann na sása sa dánaí mar gáil siar a cussin tá Emer Quinn bhfuil a réitúid rá nó bhfuil an muir rá bhfuil fáildínta Emer Quinn agus tá agus kicksíar atá go híróin agus seo chugann tíróin i tíocht amach leis an líorthirí sin agus Chloe McCaffrey hir a meas na ggólaithe bhfuil túúna tro go dtí Ella McNamee hir a lehéin go fád agus seo chugann iad an atmosfér an tro go deo agus an passion chuid a múg fáte éis Kildare bhfuil bháin eile agus Emma Wheeler seo chugann inis Kildare builte si sinna cíar mórin a bula go glóte is te sa spot anna fes go deo sin sa chó an cúlbáide rinne cúlbáide go má beidir nach chuna kicin éach go má sinna chunig síach léisi a sin go hálainn agus seo chugann tírónach tá passion goite is stré agus í fáte go Laura Dunlea go dtí málaí Aspel is réal sí pointe builte go hard builte go glóte ar fád anna cholín ar fád ó imráíta Molly Aspel agus cúlín sinnice go Kildare agus Kildare chuide chun cín le hína dó na hína hín agus mu teannar chugnú mé dé cehuiide I bheith chatte sa géad le in seo anna cholín a bhíon sin í léon dá. Ciceach le bóla agus seo chugann Donnelly Can or the Machines in Conscion, waiting in able to Shamach, Magalore, for Chloe McCarthy, Chloe McCarthy, Sheeran, Gudi, Ella McNamee,
McNamee is Sawing Mintichel Dari, Kinter Aliniana, Baby Durchi, and Pascal and Kin took it be Chloe McCaffrey on, she stole him, will near her deck, passage Dachwa, pass on Jazz, freshen Stassus boss, in Shin Kay for a contract, as she fought to stick Sir Gormley, Alki, Sir Gormley, chances score, Sir Magali, he's Anna Howell and goal ball, Anna Howell and Shindian take Mary Holgrain, August Shohogan, Amach will and Ray to the Rog will kick Sear, Tilty in Shaw, Egg. Kildare Nieta Kicksir on Egtiro and Marine Faldi into Saladino on Sawat Agus Divoniel, Augusta Shanseke on Varnashin, Laido Gudino, Tigus the Fornia Hode score, Agus Shahogani, will take a hard Gocrine Kigus Hinado on T with on and Ishacha, while we and Towels, Yansha more difficult to Jeda, Ach, we real Nabuntash on Region Cool Body. It can hain the school in the key to go point it on and it's cool. Shahogan, Kildare. Louise Linehan, Jorgen Yehodig Louise and Tronona shop, Wilta and Nona Chahek, Laura Curran Shear, the Lehin go fought, Kid Ashty and cool, well, you with a cool body, which she gear and pass, you was she, a Shahogan in the Shirish, you had the Halogan good dinner. August. Kildare gear a little young sea and Chagas around the foot of pointed ball. She had pointed ball, she Molly Aspel, Shearer and she and Year Hooded Shingadi Emma Wheeler and Keen, pass on the glote, Elfat Swas and Shingadi Maya Darty, Ishakal and Keen and Shearer and she, Leshigan Shingadi, Laura Curran a bullet thrust on the Podkinish, Gudi, Kira Moran, the Stachan, Anna Faska, the Stachan, Gudi, Roisin Byrne, we'll take Roisin Byrne, nothing Kogu Khan, could have moved, egg. Kildare August van and score and he do a thief. Kikama Halivis on. Well, the stack with Sulachan at any winter, no, no, brand away in Marathon, is that Tanrishan of Honago Kildare of Vaganacha, Erenus, Kildare came to an hour in the hill up. She came to Gillian Wheeler, who to stack Shohogan Yadish Terenonsi, on your hood Emma Wheeler, a Stassus boss in Shock, Gutty, Roisin Byrne, past okay, Roisin Byrne, and Chin Dummy, Dean took a Holland, built took a hard, oh, God, Darby, Dishin, if for Ratican, in Conscience could have moved, shaking, could have moved, in Chin Kildare, August, he in the door with Laura score, August on Kildare, Dina Aru, Gillian Wheeler at the staff. Claire Sullivan. Claire Sullivan, the give up comfort. Claire Sullivan, give up comfort. Can banish Sturgeon and Pat Sullivan. Samuel Henry Lanacha, I can't intention Lehan. You heard him along the park, I did it all ye. Because in year Hutchinik Kildare, Anya Grimes, and the Ech Tito, Anya Grimes. Listen year Hut. She's Tanya and Chin will fall the entire Neil generator, real the Bontash to Shahogan yet, along a good inish, because the gear score all better in shock, the instant, let's go on shot. Real shit the con stacks, Honey Nellis boss, and John and Jaskajo, but the stack in Chin, Sir Gormley, during the bugger stacks boss and Shogati O'Neill. Nivoniel and Shinlishio, Fonchi Dashi, Trial, she bed in Real of the country. Fear Fascadio, I might in Hub Emer, McCanny, Argan TV, Quinish, the Heg McCanny, and Pastokino and Chineke, Gutty, Emer Quinn inish, Tito in it, don't say, Boltonungi, Ellen McNamee. Machot Shedderol, Trust in the Port Girish, Tori McElroy Hunteen, Bultirash, Ekigudasin Chin, Goody Chloe McCarthy, she deal dummies, she saw you, the Kincherol Nena, pass the key, work your machine hands, pass on jazz, August and Yerhochin will fall the intention, because of goal, the generator, kicks here on, go hero, and August Shancy Tito, and Rolfin Keen, Suglifisher, Green Head was Suglifita, on rate to the Gincher and Chin, go Maya Doherty, good Bishop Urnian Fall, August kicks here on, go hero. Nieve O'Neill, when she done the contract and then Jaston, August Henry, a Corule Kildarenish, they should point to Denim on Nieve and Concha. We'll take Nieve, we'll take a glow, take Nieve, because Hannah Jaston, she in the tea, today, Tito in ish, in the toe, Kildare, August, she came actually, bulling a goal body in ish. For 2 Denikin, let pass the horse. Well, and she pass the noon, a look with Laura Dunley. Laura Ollemach Keenish, the Dana Killeen pass the horse, she saw near, took she took Molly Aspel go there.
Sheer go dtí tá líorthing bhfuil líorthing cáilte go tá sin nach réid ar a talann sin ggéar an líorthaide ficusúas Ruth Sargent a ficusúas fáildínta Ruth Kicksí atá go Kildare ó cí go skippaí ó tá sí chuir mú go agus seo chugann Chloe McCaffrey go hídón a gáiliste Chloe McCaffrey seansa scóracha bhfuilte go háda Chloe McCaffrey tá si de brenn bhfuil gáinte tá sí head drastan tá sí ní réad fi sin tá sí an head drastan agus cool agus cead a cholínis ag tídón agus cool agus rá cholína Kildare. Canús ceán ag tídón a chláir na scór go leor chuir mú sé cín chuir mú ag Kildare agus níú me go léit a fantaide mutéine agus leáman díor chuide eis le Emma Wheeler. Kildare á le rinsaí, Gimmer Somali, multeach go dtí Gillian Wheeler a tháinig isteach marthas a tháinig isteach sa glufa. Tá díor chuid go tí sin sin ag tídón Tori McElroy leis an bell builte go dtí méobh Corrigan a bol nún an sin inis agus seo go tídón agal in séríis tíar an lehéin gan fád riil na buntaiste tuí an réiteir up méobh mean leis an íordinis builte bíl méobh mean go dtí Anya Grimes ceán anna fast go dóisteach ag Aoife Harris sa gáil chun cín a seansa scóra le go mairín le hebhróige chu lehet a go sin pas go níomhnéil bainte go níomhnéil agus seo go deach le Kildare agus Gillian Wheeler agus a líróid ag Gillian Wheeler tugann sin pass suasan sin go dtí Neasa Dooley á bainte go Neasa Dooley bainte dhé go fáilteach de an réiteúil Kicksír atá go Kildare agus tá an bheanal duún fáil ar a talach be sí cear go leor Neasa Dooley tá sin na sí i ríist seo chugann. Kildare ceadíonn siad leis gáinseo well as tín scórin is bhab tá sé rá cholín chun deire Isgurður séad a cholín cúlas cholín chun cíine tús a chlufa seo Siar a hain séad is gán áí sin agus in is Ruth Sargent leis an bell builte núna ag Ruth Sargent ar a tíhile a gon fácinis go dtí Lisa Shaw anna siún go dtí seach tá siar leisteachan is bhfuil níor deicisteach a drúr gohainte ríón ach tá pass chuid amachaice mar sin héin agus seo chugann Kildare ríiste idir sí cosmige chu go leor tócíonn sin de réiteúil gúil fáildínta mar sin héin Roisin Byrne agus Kicksír istechatán so gúgin íim láhharab agus Kicksír istechatán a go Kildare agus tá Kicceal Iari Roisin Byrne a thugus í seo. Níon cá na 6 go sa dánaí ach testí na scór Seo gon Roisin Byrne nína tívéidir 10 builte go 10 tá sí casta ag an núma deire 7 chuir mú ag Kildare 7 beidir go gcuoine sé sin solamach an trúna cáite. Tá siad chun deire le rá cholín hína cehéigh tíón hína dó atá ag Kildare tá chlár na scóra go ach tá an clog stoppaí tá an clog briste go léar cosúlachta mar go bhí sé de éis sé ríiste sánílas an cead an támata tá fantanis ach seo chugann. Ar tair 8 mé tíirinn seo chugann Kildare ar in séríis a Johnson sin briste dós agus dínta go hálan ar fad híann sin ag lácholaí hídón Kathleen Campbell agus seo chugann amach le tídón óganna go duine inis. Amach a hain sé leis an bell bhfuilte núna a tíhile an fáil a go bunis a teiste le heta Chloe McCaffrey steas spásach ar in sin cáinte surfa gámlaí gal na tro tá sí ag surfa gámlaí contortin seo surfa gámlaí sé seansa chol go hí an háhail ag ggóilbáide Mary Hallgrain am a háhail ar fádaice an éon dátain sin agus tá lás háhail tíríist eice agus seo chugann amach le Kildare óganna go duine. Iad tráil chun cíine sin líorthid acu agus neart cúna thusan sin an pastach isteach stechan sin annach chlufa seo chugann Kildare le in sí na sríist agus Neasa Dooley gearil iste burtas tíón hímpelach tá sí fósa taisil tá níor ag go fór ní léon chúnacha tríal sé héna anmhlacha le fádaíonnta híann sin ag méobh mean seo chugann amach le tíón agus Tori McElroy siar hain si a go dtíon le cholí láid méobh Corrigan trastan na páirce hain si leis sé gáin sin ní le clogad eis go fós seo chugann Seochagann tíróin ar in sí Emer Quinn leis an bell Emer Quinn ritras leis decha meáildaí builte mar sin go dtí lines san nún leis gáin sin inis agus í go dtí ban Chloe McCaffrey gáil chun cín go go dtí lína cear cúg méidir cuairtú duine le passa úr teintí héon pí a begaile as réala sí sí chuní anad a híile tá passan chu stréach beidir go nébre tíach go dtí mach níomhnéil níomhnéile gáil chun cín níomh seansa scór builte go há de go bulinn sí pola
agus fórí le hain sa ceanáí sin ach tá riil na buntaiste ríist agus tá kicksí leisteachchan seo ag tíróin rud a chéalíns má an níomhnéil an cean seo go méid tíróin trí cholín chun cín. Harta séanú mé idir mun téana agus lá náma chéanana chula clog a gobid ach harta sin níomhnéile hócasí ón níine trí féidir déag agus seachna a chéad stróir in cean seáil tá sí leanúid in splucha réanú súil sí ná hína cúgeach ar a chlána scór go híróin. Seocha go ní bhfuil sí ná dhéanú ní dóilm gohfuil tá cean sin chuir mú agus fóríil sinna chu fadan am bhharúil sinna chéiteán atá chuir mú ag tíróin suglafa áí sin fanan an scór cúil agus ceir cholín in cúil agus gá cholín agus an chiiceach builte agus seochagann Kildare galerinjonsís. Tá sé bhád a scóráil Kildare agus sa fáil dínta híann sin Emma Wheeler. No, mai a hartaí. Ó siar go dtíon cúlbáide anna chuntarteach ar fada sin seach a gunne mar a cúlbáide Mary Hallgrain. In sí an hábhail ar ball agus a sí gínseach go na himráí ce go siad a fellinis. Tá beanna seo le héin sin í Louise Linehan ach tá ní heastín sí ó Gillian Wheeler má tá sí héna díana an obaid. Tá sí pestach í go dtí Louise Linehan inis. Louise Linehan is tugann sí núna se go dtí Dooley, Nessa Dooley, tríal sé se go se agus sábhil a dí sin. An tochtú ceán chuide mú ag Kildare agus tochtú ceán chuide mú a cup. Seansaí híle éasca go má mar sin héin. Hartar cheanú méid go léit tá fácaí sa glufa seo. Fácaí sa leis seo go dtíhann go chlufa. Sí ceach búilte i gúlbáide agan tíomhlína go sé amach. A sí go teach ní bhhain go sí go teach ar a tíomhlína tá sí go teach sa 16 bugad tatí hall in si bhfuil ní 16 éí ach cinál turas agus cic tíomhlína tá go Kildare. Agus cheanú méid tá fanta. Cheanú méid seo thugann ní chiisteach sa spása sin go glóte fad agus é fáte Roisin Byrne go Kildare alisteach tá seans beidir áide go sin pass hí seans a cholaige méle chól builte go hard builte head dras an cholín fáte sin seo ag Roisin Byrne agus leidmuide sin na bharna go dtíana cholín amháin déach cúla beice ach well déidir sí rabróige is thar cholín héin ag an táda stohí súil cáilte go hína cad in hína trí sí ceach le bula. Sí ceach búilteach sí fáte sin seo ag Louise Linehan go Kildare leidirn síríist. Tíbal go fá chuig séan sin díle déna réiteú, dínta go maigh na cosantóirí, agus seo chugann tíróinis, bhfuil siad san an cúlínála bhile háma, an pass tuí acu óganna go duine, bhróg tuí an cheansin, agan tíomhlína go an ceansin amach head a tíomhlína, tá sí chuníiste go glótin sin ag níomh ónéil, sa sí cáilte ag níomh, pluí sósa níisteige, cuairtú duine cí le on pass a thuút, tugann sí an pass amach an seo, go dtí Bí Chloe McCarthy, Mach hain trile se gána áí sinnis go dtí Tori McElroy a bula suasan seo go dtí Anya Grimes sé asin seo is go dtí Chloe McCaffrey a bula in siar go dtí lecholí láid Maeve Corrigan a gáil chun cín, í léaniste tachalanne marchailte. Táine chu le Corrigan pastoí ag mar sin áidirnta go glóte fad in seo go seochagann tíróna go leidirionsaí an seo beidir goil chance seo Gímar McCanny anopid ar fádínta Louise Linehan agus seochagann amach le Kildare anopid go dódínta acu agus seochagann iadach ní léana go léon pass a thuúrt ún tá le an Thompson ach déidir le chunne sirádaí be ní chunne déanaan réiteú gur a fáildínta go binne fá go chunne sirádaí sós kicksí atá go Kildare tíide chum láir na páirce. Éochas a ceán seo. Well, caiise dal siar le go dtí Ruth Sargent tá bula trastan seo go dtí Louise Linehan. Leorgan ar chuir feici ag Louise go dtí Gillian Wheeler ag ggéaril chun cín, tá sí sáinní ag Tori McElroy ach tá fáildínta ag Tori ar sin. Bhfuil Tori, tá mé hapa go méid gúil Tori driblóidin seo. Bhfuil a henim tógtí nó bhfuil ticcuine henim hena héin níl réitear a le bacalis. Seo chugann Louise Linehan tá ceán tógtí go scipaí. Seo chugann ní beidir harta núméid go léanú mar sin tá fanta. Go léir muidir dor séréanús tá fála le dínta sin mai ar a hartaí agus sin chiicsír tógtí Kildare go scipaí. Bhfuil a cólína leáil sa rih leá tá fála le dínta in sin i dead a réiteúd agus chiicsír eile tá ánanis agus ífa man réin fanna dínú fálacha.
Roisin Byrne, she hooks and concha. Roisin Byrne. Tá concha hart sicher 8 meter amach an goal. No machine. Ni she méitsin she bul take. So Hogan Roisin Byrne she na na fórne chade go score. Bul an nord de bullet chain polo tagan she rest an nimmer agus sile an nimmer turn noch dénoch agan sa leisio. Puinte bháinna id in na fórne. Tírón an cool agus skead cholín. Agus Kildare, cool agus trí cholín. Ort choring, ort cliffe agus be muidir eis le hí an dar le gan cliffe seo. Ma dyma Ebe ke cháil sa cliffe seo contort na tí cháilí hi bagart sa chop. Ach ag le háma hí na carig Tírón, hí na trí ag Kildare. Ag Kildare agus hí fátin eis ag Laura Curran, bhfuilte go hard isteach ag Laura Curran an canse heidir drastal anna cholín í forratakin ústí mé a hol beidir bhfuil contort ar ganse seocha gniad Kildare seansa scór a có Cumatí isca go leor cin áirí nítí macha ní tí bhfuilte go mach ar go seas a gól sé Dimmer she go on the key, so her gone is the chance to score. So her goal. He's Anna Howell on goal ball. Anna Howell in Trinity take go heat on. Her goal is that Chloe McCaffrey chance to score. But to go hard the Chloe McCaffrey. So she's been on with the ganch. She had it last on. So she laid out fishing. So she so her gone contorting shot. So her gone is a chance to goal. He's Anna Howell in goal ball. Mary Hunker there. Well, the start the chance by the other could chain pass for chance to goal again. Male the goal. But to go hard. But to had it last on. Colleen for the action show. Roisin Byrne agus light position of Arnold again. Shop and toilet facilities are available to the rear of the main stand.
No rivalry at all. Oh, no. Yeah, well, sure. Poor Chris. Wonder how Michael Party is today now. Who we at now, I'd say? Sure up.
Kildare agus í fáte ag Kildare agus í fáte Nash. Chun deirich níor mar hiige meid le hama. Tá Kildare chun deirin seo ag le ama le cholín amháin. Hína ceharig tíón, hína trí tá ag Kildare. Réitir am holáir na páirce tús le chuir leis an dára le tá man anrála bhfuil rá rutálaí tá an bháisteach snapaí agus tá an clog ar eis a gobir súla an gohana sé. Líor chuid caitisteach tús chuir leis an dára le Kildare le nion síon seo an pastoch í núna seo go dtí neasa dúlaí, neasa galchan cín, ar a lína ceachar 2 méadar, steach sa spás go deas go dtí for Rattigan is de chance scór tá na fáine á scór. Anna cholín ag í for Rattigan agus iris tá siad san na deis chun leis ó scór an hína ceir an tíim, hínta glóte ar fad búilte eice an sin agus chlár na scór anis ní teag gobar ríiste a chaid go leor deachchtaí an seo an trúna seo a cha hína ceir na hína ceir itá go léad an táirih tam sé réanú, seo gan líor chuid am lá na páircí tá cínte réí ficha suas, tá sí ficha suas na sé ríisteach gáilte ag Kildare agus fáte ag tíón tá scór fanta mar bhí sé hína ceir na hína trí tá chlár na scór hína ceir a tíh tá go léir an conta setá agam sa réanús tá ban gortaí rúnin seo ní le ní sam steach sa néadú na fuisí an níar sin agus bhúil sí ceach go leor nó mééis sí ceach go leor. Tá có leiise go le réanús tá clog stoppaí réanús agus fós ní le chlár scór ceartí ná tá mar ré ach tá an clog réanús a gobar ní nó mé taon caite fós agus seo thugann an chiicsaí le bula ag tíróin siar sé leach cínte bhil siar mar sin héanú ceán anna chuntarta bhíon tean sa gáin sin fáte éis mar sin héin in sin ag Sláine McCarroll le bula na pelle machchan sin go dtí Ellie me go dtí níomh ónéal sin a bulas nún tras na páirce go dtí méobh Carrigan is stechan seo go dtí níomh ónéal ríis tá sí aice tréala sí ceanse tras na chúil ceán an bhór tras na chúil cúlbáide bhíon táir a gúlbáide freaban líor chuidin sin agus ní ré le hebid a thuga chéadú acha bhaine sí machí mar sin héanaach seo chugann Kildare le chuna go duine imime Wheeler inis tá chlár na scór imí gláán díadach díadach chuine agus ní chlár scór a behéineach tan na fórne a chóscór hína cehéir a tíomh seo chugann is sí ceamach le tóga a cean le sí ceamach tógaí le pí agus seo chugann Kildare le rinionsaí ar a tíomh le an fácinn is builte go deas go dtí Gillian Wheeler a chun cín ceadíonn sí gáin se siar chugann sí an pass an seo go dtí Molly Aspel le bula na pellet pass le tuí isteach seo agus tá sí fáitin sé í for Rattigan a ghil chun cín pass tuí ag Rattigan isteach go dtí Roisin Byrne anna chun tuirtin seo is le mé le chul go hééis éidir go chul ar fad agus a bhena fuí na Roisin Byrne cool glán díadach go hálainn ar fad in sin ag Kildare agus tá Ciara Mórin imíthe go fád agus éimar mehan takeísteach tá éimar megáin takeísteach tá ífa megáin takeísteach le bhá go héráin tá dó ceherinis ar chlár na scór ag Kildare agus sína ceir ag tíróin agus tá band tíróin sínte a talann sin agus tá clog a ríist stoppaí an tróna seo agus thart bag nach tríú méid caite agan seo an scór áí tí dó ceir ag Kildare hína ceir ag tíróin agus a léidir go húil a fuair a Roisin Byrne sin thbar ar fád tá ban híróin ina sí a chu le thóir ceart féidir a clog a chuir gobad a ríist ar is chiicsaí seo tógaí ag Sláine McCarroll Bullin Sláine McCarroll siar an fel go dtí lecholaí lá sin í méobh Carrigan leis bell cedíonas méobh Carrigan í chicas ása dánaí began ébre tíach má go leor ná ágan tíomhlína go teach ar an tíomhlína is le Kildare níthe le tírónna chic tíomhlína seo Hálar a tíhhailinis agus siar a hain siad leis gáin áí sin agus ige Lions leis an bellin is bhfuilte go dtí an lán chólaíice sin ní an ranatá an Kathleen Campbell in sin a bula suasanis go dtí Anya Grimes a ghil chun cín agan tílína hála a tíhhaile tá sí marcailte agus anharcailte ag
Rifa Ratikin nach Maschinen, tá sí tuisteach an pesca just straight tá Kildare an déile le gan sin agus ébre si amach jogan go duine agus seachgan inis Kildare tá chlá scóir eis go sé eis cartó gairí na gair seachgan Kildare le rinne sí na siríéis tá le tíhile an fág fiargan tí lína go deo ginach dóine go duine peisteach sa spásan seo cé fa ceanáí seo tá sí puí sósin sin ige ífa marréin leis an bell tá sí sáí bhil sin nóna te go deascadí for Ratikin a gáil chun cín tríal an Ratikin na cáin go há na cholína ige for Ratikin agus inis tá an bharna sin tá an bharna sin is méid go dtí cead a cholín agus tá Amy Mahan his carta buí áilinn seo stoilm ben Kildare sinní Amy Mahan carta buí agus Kildare hallar tíhile an fácinis agus kicktíí lína go is deach sa spás an sin i gáin sin seo chuganine doghine go duineis ce íonna sé leis gáin seo sean sa scóir le bhfuilte go hard ceúla cáin sin had dras an freisin na stoilm cé nach bhfuil na muid an sciúpaí chu suas an scóir de sin nach tá síán agus cáin sin fáte ag lísa seo. Well Amy Mahan níor sí bhada de bar go sí carta buí ábhrí sin tá sin an nuas duine. Tígan éige te bal cúb se hagad hall tíhil an fácinis níomh ónéil go hírón tírónna gal chun cín duna buntaiste taní chuid cinní ráda ci sé go Kildare is taobh se glóhar a seo go Kildareach tá siad chócholín chun cín í dó sé ina hín na ceir itá an agus seo chugan ina sé rístiad Kildare bhil rinionsaí Ní chuidir éis sin bhfuil fáildíon tarb, ní tá sean scóir le cáí se mé choú hín cáin sin contorteach chu fáildíon an sin agus kick siirtá go Kildare díire chaile líine 5 méidir nó mar sin ní ceachach éon stúr puinte eile á lei seo. Iad a cíimdóid arthúil íon is agus Sífar Galvin na cíimú hiochttasteach ar a bar. Sífar Galvin le hiochttasteach, ní mé cínte céimós a Sífar Galvin na tíochttasteach. I bhí fi híon Sífra. Substitution on the Kildare team. Number 17, Lara Curran, is replaced by number 21, Sífra Galvin. Sífra Galvin, agus Ranú Lewis Lara Curran atá mí an fád. Lara Curran, Sífra Galvin tá gís de. Kick siar Kildare. Séanú méid caite sa dára le. Ní me cínte ná ráile cé tá tógeal a kick siar se, stóhílam go bí Roisin Byrne. Roisin Byrne. Lacham leis go bích bhfuide do sí ní tí bultíín tuiste sa ggóil bhfuil tá sa ggóil Ste a ggóil cúil eile ag Kildare tá réiteo ó buún cúlbáid is dóilm faoin bosta buún cúlbáid a faoin bosta ní le dat nach buú agus cíinear a bun níoride chunealte amach dóilm gúil na sparables a gúlbáide ní nach ína bhean bhachtta có leis tastal bhhaine sé ríidir tá clog stoppaíine seach mar bugus beigh an písa a chu chlár na scór tá Kildare chun cín trí chúl agus sé choúlín a cub siúd sin chocholín déag hína ceir ag tíróin nach scór al thurbe go dtí seo sa dára le bhfuil a cúlbáide ceach go leortar có leis a go lehanú go sé duine í deilehuirtaisteach an na háit an cúlbáide bhí capíá bheitach a míle coil níl sí tíochttasteach tá an bhena toiste tá sí ceach go leor Kathleen Donnelly an míortha well chunig sin líorthid roiarnach a fádach ní ar bhíon bhíon na stóilm í duna go na cosantaríiste agus well chríocht na ceán sin na gáine na hangaí agus trí sé ina íana ceir. Seo chugann tíróir ífa Harrick Gerald chun cín tá fáildíontar a kick siartá siar a hain sin leis gáin sin agus seo chugann iad a go duine seachta sin hir a le héin go fád fí leid. Í fáte éise éon seo go meán thug a pesa seo chugann tíróin a gáil hastín scór go ggéir bhí fátin sin ag lines a gáil chun cín a sí blocáilte baintí agus seo chugann Kildare iste inionsaí agus Roisin Byrne a gáil chun cín bhfuil sí tarní siar tá Roisin Byrne tarní siar a pesta í nóna de tíhile a gon fácin is gáil na tróí for Moran a chun an dhéhaidir fi sóí puí sósa chu an mунtaiste háart a stóilem leis chun siad an ceán áí sin in iscutí an bhean tháinig isteach ball Sífar Galvin sti mé choúlú bhíon táidearang i ríiste íróin a cúla le nach déile le hiochtta sa gáin sin. Seo chugann tíróin tíocht amach leis a bell.
Fáil díntan sin í léon dát fáil Ed Van Híróin agus bhean atá gist Anya Grimes. Cortú dina cín leon pasta húirt a tá chola an sáí ceapa go ag Kildare tan chugan dhéag tá anú tá éimi mehan I mí go fág chuirta mí fáte aice agus sí mas go na bac í seo chugann éonas an níorthid le tíró nún hain sin le gán áí sin na tíhil an fácin agus í fáte níomhnéil ceán mór mí hard ó níomhnéil plapin cáin í plapí bristí nó go hála in sin de háláh neasa dúlaí agus Kildare déile go máile gán sin agus seo chugann Kildare ríiste mar tar cín sa dá le. Níor chuid éis ríis le thubh tuach chuní an adacha ach mar sé déanaí ag lábhar Dunlea. Leis an tuach go dtí Gillian Wheeler. Wheeler suas go dtí Molly Aspel, siarchad an Molly an níorchuid agus í léon de fé ar bhanis tá sí boilte nún an teáinis go dtí Schieffer Galvin. Galvin tháinig isteach í chuil go dtíine cearcha cúg méidir siar hain se leis gáin sin, ce dtíana siad inis, boilte siar go dtí an lán cholaí Louis Linehan a bula inis fa Emer Whelan I cáinse, Emer Whelan a taistil, pasta chuice go dtí Louis Linehan. Agus seo chugann na bheanhfuil ibn na íiristeach a béla chóilcán anna chudáir cóile agus istile héin in sin agus go néana be a marcáil bhí Roisin Byrne agus Roisin Byrne hir sin cáin sin go bhás in neanga agus tíróin ar bhfuile agus tá ibhid fi cúd agus tá ífa chuin Gráine McKinnis dénis agus tá go leor arthaidint ag tíróin se go leor aria ó hús an chlufa agus tá go leor dint a go binis. Tá é cholí déga duna fórne, cehead sé sin 8 hína cehead sin 7 agus cintám tá díú méid an sa bh caite san na géad le an seo. Neartá a focaí fós, seo an tíróin a bhfuil ar inionsaí ar a tíbháil an fáil, peisteach sa spás sin. Agus í an lántas a chánig isteach agus sí ífa me gan a listeach an spéidir gúil chance scóraí me gan léana an aní tappa tá sí tuí an talna a ní chuid ar a talaice tá sí chuní tá sí fáildín ar a chance tíróin ar scór a gúla cáin tó ciscipaí cinú ga sé a hiocht aéis agus í thugeil rééis is stoilm gúil séle cúdin cáin a gúide an réitúiste hin sin ará well caifrí thugeil kick sí atá níle scór sin na cúide gúil sé chlár na scór níl agus kick sé se le tógeal sean scuí sin scóir sin tréalann sí cool ile híhfuil sí go híisiúlaíach tá sí go te headin dresta na dtíine réigen chu sí trasla an bhaide trasa níomh sé níomh ónéile fuid an puinte sin so hína cúg 8 gúlína duna fórne cehead sé na hína cúg an níor chuil le Kildare is go go mé an bheanna chuú an fáil cin eis níor chuid eis le Laura Dunlea a bula in seo Trastan is go dtí Lisa Shaw gal chun cín tríhharta cup chuní an adacha tá sí mar sin héana leis an seo Gillian Wheeler pas an glótis sa spás in sin is agus seo chugan iad ríist agus bhfuil fáildíon le rí fomar léon níl de réitúir go deasteach chu seansa scóir go maine hehróige le chu síomhróg le car go leor ach ní chu síomhróg chuhiam hagin dú leatma agus chu símú an seansa bhí agus fanan an scóir ceir sé Kildare hína cúg ag tíró agus tiiceach a bheits an bhfuid bhna le gon bhena bhí gortaí tamlochan sin í Catlin Donnelly a sí car go leor tiiceach bhfuil si anna seánna báta sin isteach an gá lábh Maeve Mallon go dtí Tori McIlroy go seo chugann tíróin sí ggéireáil chun cín ní thuil bhfuil séan sin cáilte go caite múcha a fáte éis mar an héananig ag Tori siarchuinn sin cáin sin go dtí Maeve Mallon pastaí ag Maeve Mallon isteach go dtí sláine McCarroll aril chun cín an ní thuid aici tá sí díal dumís Harricane agus Kildare gannacht is í bhfuilte sósan John go dtí Chloe McCaffrey go isteach a seansa McCaffrey a chol méidir bhfuil tiicséir an seo níl tá ní thuid cáilte go anna choisintínta Kildare agus seo go deach an Louis Linehan a rinnean táhhail tínta sin nó rinnean choisintínta sin agus seo chugann Kildare ó rinne go duine ina sé ríist agus cheadíon sé leis gáinse nún in seo go dtí Aoife Rattigan tá ní smú le feicilde sa dáile Aoife Rattigan na bolan líor chuid nún go dtí mé a Doherty éis go dtí Molly Aspel iad an go duine go duine is Gillian Wheeler a tugáil pelle go dtí
Roisin Byrne an chlufic is as a dáile Roisin Byrne a ilisteach sí chuní an nada Roisin Byrne tugann sin pass amach mar sin éan seo stile héin tá ban le héin acha Gillian Wheelery a sí chuní ráda Gillian Weaver hí banna le pass a thuirteach ní acha sí agus gáhaiceach hí seansel chúla is tóile mai Kildare ach tá ní hurd hir mes caihan réitúd nimmer te stoppen Kildare ní duna bháin siad thuirteach ach trúr in Baltasha agus wat am an ráile Kildare tíochttasteach tá Ellen Dowling tíochttasteach agus tá Amy Malone takeísteach an Amy Mallon takeísteach agus í forrátigin isteach agus Lisa Shaw imi hir gon fád tugus suáil tá go leorrám a fanta fósa glufa seo tá bag na 8 mé 10 fanta sa glufa agus seo thugann seo búilte amach tá bhean sin an lán cholaí tá ag lán cholaí tá Kildare sin í líise linhin thbáir fat an díhuiid sin preisití tá go beag seo chugann tíróin a léironionsaí agus an díhuiid a réis sin seo le Chloe McCarthy sti mé chód tá sean a cholacha tá sí ti a tíí teach an na cóí agus bhíon táidear Kildare sin beidir goil na Harhéidirnta rollhacha marráile ní le 16 mé 10 go léanú mar sin fanta 16 mé 10 go lé fanta sa glufa fós agus seo chugann sí ceach le bóla i gúlbáide Mary Hulgrain pass glóte fad bhil te go dtí neas a dúlaí tuairt na pass an segadtí Gillian Wheeler a bóla in chin seo trasna sugar seo chugann Kildare lomana bhuina go duine anobid Aspalagáil chun cín pass ag Aspalasteach sin tá sí cáilte go agus anobidínta Kathleen Campbell an lán cholaí go híróin seo chun tíróin a gáil amachchanis an íorthil le tíróin iad a taistelóna bhuina go duine chuní an aida ach tá fáildínta sinna a bhean lápáce mé Mallon chic sír tóí go scipaí siar a haid leis sin gáin áí sin agus é fáte ag sláine McCarroll sheer go dtí Maeve Corrigan óg bainte go Corrigan ag ban seo Roisin Byrne tuirtan Mallon stimme a chóil seansa scór bhfuilte go háda bhfuil sí an Stoilm go bhfuil heidir aslan cholína linn seo ag Kildare agus inis an bharna médaí i ríis go dtí éon cholín déag ní déag go 8 atá an ceithre 7 na hína cúig Ciceamach ag gúlbáid i ríist Bhfuilte núna a tíhfuil an fáircin seo anna feasa bhí an í fáitin sin ag níomh O'Neill a bula go hálan isteach in sin nach freapsí ar a tíimí cheart go Ciara Moran go Ellie McNamee agus tá an ceann sin go teach a tílín agus is cic tílín atá go Kildare. Cic tílín go Kildare díra choláir na páircin tá an bháisteach a tíocht a ríist má ginn tú leatmeach is brad an báistí tá an na báta seo náid an chhlagan nach báistí bhí aine ball an pesta go glóite go seo chugann Kildare le rinionsaí i ríist an pesinó go dtí Ruth Sargent bhí si leis a cáinse níomhaí Kildare taiste lehab ceann builteisteachant in sin ag Schieffer Galvin Agan tíomhlíine pucí suas i ríist ag Byrne ach tá sí bantíí an báta seo agus tá tíróin an déile leis i gáin sin bhfuil O'Neill a sí cáilte go bhfuil seansa stéin seo i mé le chóla go lán tasach níl tá sí bantíí atá an aberdínta Kathleen Campbell sin agus seo go amach le tíróin fáildínta sin chic sír tócaí anna scipaí go deo amachchan sin leis i gáin go dtí Maeve Mallon nach caithfar úirte leis i ríist Maeve Mallon caithfar an díorúirte leis tá duine as Tá ban Kildare gortaí is dóilm agus caithfar an clog go stoppa. Tá mu le bailach híidir dára le cearhuiide tá caite fágann sin go cearhuiide tá fanta. Tá tíró na cíimúid athhuiíanam. agus an bhaanta siad thuirteisteach an tam seo na Emma Conroy. Emma Conroy tíochttasteach, ní sam céirtá gimeacht ach ní chuann sé suas an chláir ná tá mar sin Ellie McNamee tá gimeacht. Chun sé sin intasarach tá sí gimeach go fáil, ban tá clogstop í fós tá ban Kildare for cóléis tá is mú gona himlúirí narthosa má gin tú leat me tá gimeach go híróinis ná na himlúirí a bhí pucaí runna seachtainna nach sin a bhín sé. Tá an sic sír tócaí tá an clogtá sí ríist agus an níorthaide sin seo le Aoife Harris agus sí a bhla sosa spásan sin anna festbúilte sosa go éon dáid go chuige sartha garmlaí.
Gormley gal stechan is gúil fáil dínta Gormley níl tríal sí pointe beidir búilte go háda ce sí búilte go glóte fáda ce head drastan sor Gormley pointe an deasan sin go híróin agus sin águs in iscúil hína sé a cup nachta head seachta Kildare sin de gúlín glána dí na fórne trí chúl Jar channel sa sin go dé cholína bháin nach seach gan Kildare níor chuid an gicamach fáte Gímar Wheeler Emma Wheeler a bolla trasna in na parkin shot. Ke for se kan shot ash stoilem golle van ja cholí Laura Dunley ach ní was sin pass in sin mar holiday tí well tá sí for Galvin a himmer cheer and chug bulte cheer go dí Elle Dowling a hanike staach Elle Dowling if it card is remake a shoot go dí Gillian Wheeler it asked Dowling al Keen, on long holy a kim like she, that she vacate, is Linehan it actually is good Dowling is the mail of whole chance score. He blocked the hall and chin and Anna but into egg the coolie here and chin go hero and the gear and year what I be mark over no good negostation dinta because some had the well gun fall finish talk Claire Canavan Lesson Bell Claire Canavan a bull of sausage drog tossia agus Burton chin and see for ag tiro in stachse spas gedien van kontorter on van kontorter getastingen na sar Gormley na hawal it is to the 1-0 ag Mary Holgrain agus sin an daras hawal dinte ge so glufish agus ta band cholle hein aveki agus shini Alana a prizeman ach nichi a bakalin pass hoort to chi pass it is troch fast maar ta hier hoor de ashin sho le tiro agus ta karte go in kintin sho maar ta Laudina mo ag unrated agus the been van Kane the ball but she stoilum Amy Mahan no well you cheer to ten hearty and bout the tick could in the tia hanem agus sta ní vonil le hin sixir sho hogal go hero score the testel go gero hero section talking the van sar at gimmer takup shni sir Gormley kortu den in pass hoort as she deal dummies that Deelta kip, some kid the fush, maybe for she had a gunch, and when she come out, Shakogin, Yadanish, here's not a hospital, and you heard it as in Charlotte in McConroy. Into Roliniana, Pedro Yago, hopped on the heard the kick of foil, took and she sheared in Shahi, with Jean Slanya, McCarroll, the Tashtil, Slanya McCarroll, Gimmock of foil, will any clean pass the horse. She saw in Yiddish, through a Kildare Himpler, thought, thought kicks here in Shaw, Agus will root sergeant to dribble in Shaw. So then made go well, Neil, on right to the kindly, Minu ye, nach Herta Shinnevedin, the Kirk will cast the Kinal in the Bedegabeck will hit all that's Julie. Number 5, Tori McElroy is replaced by number 7, Anya Strain. Ta Anya Strain, Takish Dach, Tora McElroy, Imi, a gun forward. Agus kicks here Tiro narrow dint akop kicks here and shot agus Chloe McCaffrey hokesi that she had zich 8 meter zich 7 meter en she wil te maken kick with die Anya Strain for die gezicht sterk Anya Strain to can nation show you tegen McCaffrey tastil Kildare kim do tilare yena agus shochoginish Cleo Caffrey that she stopped Cleo stopped a Kincher Bagalish start on you heard the man park Maeve Malin, Cal more meal to hard but to stack Agni von Yale, Cadian so cool ball is a gancha, well can cool body skill is a gancha after kick serious stack on a go a hero in the stoilum, a kick serious stack on go hero Augusta Nahara in the Ekildara, Liam McGovern in the Tirtester, August Tirtester freshen, Caitlin Miley. Agus Kirtagi Marco Ford. Well, this. Marco Ford. Well, he from a random Eagle Ford. Agus Freshen. Amy Mahan. Amy a gun Ford. Kicks here. The on go. Hero. Score a test of good gear. Agus good dodgy wahab. That's it. Diaguli Hundred. Agus Kirta Fanta. Inu me dig, Johnson will take a hard, will take a crane, Egg McCaffrey, August Ton, Coolina, Lawrence score in the shock up, Galora Testel, Hina Shaft, in I carry shaft. Janaka school 3 whole glanad in the fornia. August Inu me dig phantom.
Kickamach Toki, Tan Coolbody shot Toig, Kildar Harbor Fad, Lesniki Kinimach, Augustar Howell, Virul 13 freshen Kigastan year for Dinish, Erashes and Yahuli Lord, Laura Lee, Shohagan, Kildar Alinion series, Hall at the Welcome Parkinish, Tasha the Gunsi, August. An year hoid be my the hearty on and past the kick on more meets a stas boss in Shin Kay for Sikancha. Well, Banna Stiro in a fall, Banale on Lawn Holy, Kegu redeem in the high, Kathleen Campbell, Hishim, Comasha, Hogan Tiro, a little Yunsi, Bedigal Chance was in Chuck of the Shiki Man Carcha, Chloe McCarthy, Stas boss, Chloe McCarthy, Equity, Emer, McCanny, Stas boss, and oh, the chance of hole of Tankle bottom with East. Tan Coolbody with East, and year old Colt Ekechta, Hort Carcador, Stolum Tan Rachel, is Shul Stachin, Rinja on Lawn Tuss, Lawn Holy, Leash Linhen, or double their father, Mahonic and Pasti Stia, a Hushi Lovely, August, Daily he could Ashkey and Coolbody in Shin, Madelishin Glefella, Port Lord get Hunkeen, yet we owe all Holigus de Goulin, Coolugus Tree Hulin, no Machiniton. Ketta Tarlu Tan Shixir Amach and Shasta, he could build me those, Tito, and Viscot to Shees. Shohagan, on year heard it Ashley Kildar, Mullard na Park, Gillian Wheeler, fell into Gillian Wheeler, Kixir, Eton, Gushildara. Nino Megalia, Tidy at Hain, Gusavessa, Wiltshire, Wiltshire, past Wiltshire and Shingy, Emma Wheeler, Emma Gillian. In the Wheelers, Shohagan in the shit, Sheer Henchel Shiganshin, it east, Pulticati, Maya Doherty, Banale, Ulana, Hoff immediate Doherty, the passage that's boss and Shin, after year called Takabach, Bidigan Eber, Chamach, Magalor, Machin, Tashaibri, Mark Carty, Fortiration, Show, Ellen Dowling attached the load, Jummy all into Ekit on year. Pantia, which Pantia Gamila have thought that and Rachel kicks here, Stachaton, Kildara. Tira had the Gerkelberg. Well, het is een Kirkelberg. Het is hier nog hier en de lijn 4 meter de machine. Agus stoilen we niet eens doelie hokjes in kancha. Prima go halkel daar go lor chance die zich de korte bui in chagus daar die van je smasse go hiro na maravi. Agus een korte bui den nu met niet wij twee keer de rest niet van de hoek meer gele. Maar een korte bui voor je na Jane Lines agus Inish, tá chance Kildare wel puntelle chun Keen. Zijn andere Degin elchen Keen machen in de kancha. Het is naast dan Jassa Dooley. Halt she couple kan eskas geed gan in doubt. Wij komen het in de Chilische kancha. Han kancha eska goma. Had we eska. Sneest wie de kan dus aan eska. Wel. Ja, dus je moet doen about the shot. Had het naast dan han kancha dus. Hij die chance score die de goal in Glana in de fornie. Dubbel score die. Kehre hoch. En hij hier in de schacht. Ze let aan. Kehre hoch naar hier in de schacht. Dan je hoort de rest let zien doen. Hier in de lei heen gevaart. Bultje scheren chokken die Laura Lee. Laura Lee attached to Lehep. Hier hoort ik gevaart. Als je zo niet had veld in ter en je leidt uit. Kijk zeer het aan. Kijk zeer het aan. Dus kijk zeer het aan. Ga hier lei heen gevaart. Kijk die in de scheden is. Wel, niet het aan maken op de reden is, maar niet van de schacht nummer gelje. Agus tá sé de goolín chun deire. Seo chugan het. Stoilm gúil muo builte ag Port Láirge. An níor hoid hallar tí bhfuil an fácinis agus a gáil na treo an siú tá Gráine McKinna. Gráine McKinna bula suas an sin agus fáite an seo ag Aoife Harris agus tá siace tá sí sáhailte nó blocáilte an sin agus tá berta go builte fi chéile hall editív hall tá an líorthóid go teach editív líne agus is builte do kicktí líne bheits an go híróin in éon dáteach tá an bhirt síinte bei chollhort cearta stoilm. Club stopping. Nessa Dooley gimmer come forward. Agus tá Aaron Breton Foley at tíochtaiste. Aaron Breton Foley at tíochtaiste. Well, go baintcín teagle Breton well. You know to rank beidir be. Well, dar hanna thara. Breton Foley, Aaron Breton Foley shini tá síiste. Agus tá Nessa Dooley I mí an fáil. Nessa Dooley an bhean na gortíh hallar a tíhfuile gon fáilcinn sinna buile nó kictíh lína tá go híróin agus in canseil le tógeal. Tá siad sanna téna cíimlí war huína agus tá Marie Canavan tíochtasteach.
Marie Canavan. Substitution on the Tyrone team. Number 15, Marie Aoife Canavan. is replaced by Aoife number Hurst to give 17, agus Maria Canavan. Marie Canavan takisteach. Dus tá kick sér seo bhfuil clog a eist fós níl. Cead hocht tína seach sin a scór. Buile nó kick tíh lína tá go híón ar tí bhfuil an fáil an clog a eist éiste go seochagan tíón, ba bhráile ho cúl, ba bhráile ho péide, an ní chuir deach buna sin éidir le sinna áil tá wacail herbh dín ar fad hálar a tíh sean is cé fasaí a burtaáil na tró. Pucí sós in sinna go bhean tháinig isteach Marie Canavan. Marie Canavan a bula amachchan seo go dtí sora a Gormley. Gormley a bula tras an na podcast sin an na fes go deo má éibrinn se amach ceach go leor, beidir go tríal dís pointe seo builte an áard ní dóilm gúil síán a sí cám ar fóraí agus beidir go cheart a bí éibristeach níos ána sin agus tríal a cúil áil. Séanú méid agus tícha séanú méid agus céirt 5 second atá fanta. Tá Kildare cím dún cúlbáid in thuirtaisteach. San cúlbáide sinní Rachel Finian. Finian, sí cím dú heachtasteach agus freisin a cím dú heachtasteach tá Aoife Kilkenny. Well, tá níor chuidir eis le Kildare. As a gúla clufa seo grúteach go na réide, tá níor chuidir sig Gillian Wheeler. Diftíochtín take seo tháinig sí steach na réide agus in pas glóte. Tá pasal le tá Kildare ar bar ar fad leis a gus agus leis a láimh agus seo chugann inis Erin Bretonach tá Erin Breton héis preisach in go teán sin agus i tíocht amach leis a gáin sin tá cólathe híróin agus ní man anráile cetánis mar tan dar dínta tíróin a hosan clufa seo tá ní chuid an agatí líne pucí sosaigh ben Kildare sin í Ruth Sargent. Ruth Sargent a bóla nóla go dtí Molly Aspel. Siise taistil inis tu go dtí an pass in nún in seo fáite reis ag maiad a hartí ba bhrála a scóra le tríal sí scóra héin, tríal sí scóra héin, agus fáin sí scóra héin, agus chuidir se sin hálsúr ed obair le agus obair anmhail le tá dínta ag forin nili Kildare agus maiad a hartí ar an agam. Tá Aoife Kilkenny iste agus tá Rachel Finnin in takeísteach agus tá Molly Aspel imi gon fáil gus Aoife Kilkenny sin na háitiúda Anna Trelóna Molly Aspel. Roisin Byrne imi go fáil agus an cúlbáide rinne áháil tíntaach agus chuin tiicteach ítach ag tá se imi go fáil. Chugnúméid i táidir mutíín agus lánáma. Chugnúméid tá idir Kildare agus an áitiríine híon agus tuirí an níos meas go híróin bhí ansa Jacob an sin déireach a chamachcha de tíhlín chun pás agus sin mar atá. Well, Roisin Byrne bhí annach chlufa ciisiúd an tróna seo tá ní chuid tuí siaran se go dtíon bheanú Rachel Finian agus bhfuil te Rachel Finian go dtí Laura Dunlea agus Dunlea an chuntíanais gar bh hobanis. Kildare, dim siad har bar ar fad sa dáile, bhíimi go siad chun deig le hámail a cúlí. Dim siad har bar ar fad sa dáile, duine cup seo Gillian Wheeler a tháinig isteach agus an níorthaid ag ciisiúdanis, túní sí séirí, ó rinne go duine tá fesal mar duine har bar ar fad leis a goise sul sa láh, tá seansa scóra le bhfuilte go hard, bhfuilte go chrín, scóra le chláir na scór ag Kildare agus tá Richard Ráis go hill agus go honná lehab inis an báta seo agus an puinte sin fáte ag Lia McGovern agus. Cead déanais in hína seach sin agus go á cholín déag lán idir na fórne a na cholín hínta sin tí ceach le bula ag gúlbáide. Hína siad, well, tá Kildare cíimú siúr onna dí eile a thuirtaisteach. Siad i ggéire dóilm Stoin nach bhfuil cosca be céimé dimbeir an áiste. Ní. Chuile tá gin bach fáil agus strís go chlóise a bhíon nach híanana mar tá dionanta cí in seo go. Tá Lia Riley iste, tá se mé ball ceiste tá gacha le duine duine agus a támó agus seocha an fiiceach ach tá ní chuid tírásin seo ag Maeve Corrigan go híróin iad sanna leiríon sínis agus í fátin seo ag Emma Conroy ar atá le kick sir atá go híróin tá cí siar an seo go dtí Maeve Mallon
Can Morardo, Maeve Malin is that draw, a good goal, who didn't go match in chin, egg, Natassia, Agus, year didn't t-shirt in Yavoni, List Mela Hulta chance a hole like, ooh, Jimmy Shirabro, Dar the she, she had it just on Coolin, and Chineka, and Yilewan, a good chest lock for the score. In the Hochtenish, carried Kildara. Agus slow, grow as Kildara, the Banaway, the Glyphia, and Tack up. Agus it had a sauce there, fat. She came out, reached, she came out, got to move, got to strain, through a cabana, rain, a couple of soulish, Agus Shohogan, Tito, and Spirit all of cool, Solo, Kirk, no Cliffisher, Tony, her dash, then you won't yield. You won't yield a bull of shear and chop. Agus attached to the Henish, the sir, her garmly, oh. Conscience will to go down like Sarah, what the conscience could move. You found that 3 no mate. If we want 3 no mate, take him out. No bull. More than a Tyrone and John in a Hina, the Gloria Charles Kildara, Matasha Samala, she can go on conscience of the TV. Agus, well, need a Hikamach, Rachel, Fini Homagas TV, Egamani on Rue, Mary Hulgrain. Shohogan, dear Hutchin could move Tito, Agus, Dela Tigama, Egg, Cooley, Kildara, Shiganshin, and Sinister, Ellen Downing, Lesson year, Hoda Passion could move, see for Tirash, Kathleen Campbell, after fall into Istin, Agus kicks here on the style of go Kildara here in the Yahain, Gun Ford, Kista, on Rachel, a cream do, Gleich, Ed Runikin, Augusta, Tito, and Tashed Nos. She knows Hanahin could be Siren Yeg. August and Ishtar, well, it didn't take care of Wheeler, Takistation, Churgan the Wheelers, the step. August Carta Buelle, Ectiro, Nish. You like a minute, Siren Yeg at the ball, Stoilum. Maeve Malin. Maeve Malin. Maeve Malin, in Megan Park, Carta Bui for taking shoe. You like a minute, no, Lackabach, Siren Yeg, Morgan Yeg, you make it, came it. Morgan Siren Yeg, Jern, talk Kildara. Zegt nog al uit, niet heeft hij wel, maar er zit die een tak op aan de heen. Er zit professor groot te kunnen stroben, hij komt ook eens hier uit. Er is een show in de sloop, er is te zien. Ik zie vergaven. Als je bent ook zie vergaven, ik bent hier goed klootje hier in Chin, ik McConroy. McConroy, ja, ballen nog een chug die slaan je met Carol. Carol aan haar team lijnen, dat zie ik gevolgd, dat je hier gaat te maken, niet aan hier hoort. Niet aan hier hoort te maken. Dus die nog al goed is daar wel neer, maar dan professor groot te geheesken. Kom. Here the teaching of art, cool chicks here and chin, here the decorator, and the hushing to the father, Kildara, here and chin, Snacool, here the shock in your market, oh, in a good dinner. You'll find that no maid, the soft second day, and pass will to trust in the park, shock in your door, one, August, Caitlin Miley, listen, you hold, Tashtella, pass buggers, that's the spot, Bertha, a little throw, fog on the nigger than Ellie, August, fortune, Ellen Dowling, Alcon Keen, chance of score, he will cheat hard, you know, turn your hold my tea, shock in your market. Tyrone, Krieger schacht sich in der Fanta. Tyrone ist ja der Machler Bell, das sind die more Name Fanta, ich komme nicht nach Secondary. Fanta kommt, aber schon geniert bei wieder auf Scorer, mal schon hin, weil wir noch verschauen, nicht das dann hier heute sich keine Stach, weil ihr in der Jakob bei der muss, maar dann hier heute der ist Chloe McCaffrey op Bolsach. Anna Howelson hier het vadertje. Ik man, had ik gezegd hier van McCann. McCann er al gezegd dat chance scoren. Ik heb bij de trail is cool. Agus van cool. Hier van McCann, conscience, boltjes daar nu McCann conscience. Vart ik is dat zijn janger. Agus derde maken de accomplishing en do hochtig larne score. En hij krijgt agus sin agus go loch gúlín a glánaid in na fórne tá crutní sára de scór tá lára don lí gortaí agus cóleiise a lech an clog stoppu ag 3 second agus 5 agus sinna bhfuil fanta sugla áí seo agus Kildara bucoch agus Kildara sáhailte a rion stoilm mit mu agus Tyrone tá go síos go dtí riine dó. Well, ben de figure is een vader bal. Ik denk niet tellen, dan je hoort je bal te maken. Ze wordt de rest in zo. Agus zo gaan Hannah Murphy niet van te ach. 10 second in zo. Dat je daar wel de Nancy Manuel op scoren al. Dat gewoon een code een second dag de stem heel de goal. Maar niet nog op kan zo. Kunnen ze Downing is daar voor de Wanelle. Bunyan Sheti
agus sin an bua Kildare ard ispantas fad sa dáir le in seo acab ceir dé in na dó hocht i chléocha sé ard ispantas Kildare. Fágan sin bhfuil tíróin goite síos mar nílach fantach trí núméid sa glafelle idir Portláirge agus Muo agus tá Portláirge dó tríide gan na hína ceir chun cín agus fágan sin is stoilm go bit Muo agus tíró ni vis tíália go dtí ri a dó i blion se hagad. Agus Róisín Byrne fuid Lucht na Himra in seo a fógraí déireach an seo in is agus tinte go maith le bheith fírinach. Ard ispantas ó an ille Kildare sa dáir le críimna go siad pínteach an deire ag le háma ach sa dáir le rinne siad scris in áiríden. Scór deire as an drochad nó Kildare có ardachas lo bit slánsáhailte iad bócach an seo hídón Kildare chead a chúl agus de gúlín tídón rá chúl agus och gúlín as Kildare drochad nó Lama. Ag Kildare agus í fátineis ag Laura Curran bhfuilte go háirdisteach ag Laura Curran an cáinte head idir astan annach ólíonn í forrátaigin ús tí méle hól beidir bhfuil contóir idir gáinte seocha giniad Kildare seanta scór a Cuma tí isca go leor ag náiríad ní tí Macha ní tí bhfuilte go macha meg seas a gól sí Dimme sí gámni galchan cí sa gámníiste seansa scóir se gáí hís anna hábhail an ggóilbáile anna hábhail in sin dionanta ige go hídón a gáilisteach Chloe McCaffrey seansa scóirce bhfuilte go háda Chloe McCaffrey tá si de brenn bhfuil gáinte tá si head idir astan tá si ní réad out fi sin tá si ag sa gámni contortin seo sa gámní sé seansa chol go hís anna hábhail ag ggóilbáile Mary Kildare gáilisteach tá seans beidir áide go tín pass fi seansa cholaige méle chol bhfuilte go hard bhfuilte head idir astan cholín fáte sin seo ag Róisín Byrne agus líon pasta go ag ráta gin isteach go dtí Róisín Byrne annach an tortin seo is dé méle chol go hís nó na tre go deascadí for Rattigan a gáil chun cín tríal an Rattigan i cáint an go hard na cholín ag é for Rattigan agus ina dhéana sé leis i gáinse seansa scóir eile bhfuilte go hard ceachú i cáint had it drasna fresh na slóilm cé nach bhfuil na muid ní tí bhfuil tínta tuiste sa gól bhfuil tá sa gól stas a gól go dtí Louise Linehan agus seo chugann na bheanhfuil i bhína íiristeach a béla chóilcán na chodá a cóile agus Róisín Byrne tuirtan melin stiméal chóil seansa scór bhfuilte go hard bhfuil si an stoilm go bhfuil had it drasna Garmní gáilisteachan is bhfuil fáil dínta garmní níl tríal sí puinte beidir bhfuilte go hard sí bhfuilte go glóite fad head drastan bhfuil go duine tá fesal mar duime ar bar fad leis a goise sa lá tá seansa scóir eile bhfuilte go hard bhfuilte go chrín scóir eile ag na tosaí agus dhéhadintí sé go dtíon níomhnéiliste méle chóiltá seansa cholacha diimi sí rábróg dáda sí chu sí head drastan cólín